Nihin hi March ni 17 a si i tutan ah podcast tlawmpal te van chim ta ka duh. Tutan i ka chim dingmi cu drone kong a si lai i drone hi drone lei ah a thiammi le a hngalmi ka si lo, a cawngmi zong ka si lo. Asinain kan dothlennak kong he pehtlai in drone hi zeitluk in dah a biapit, zeitluk in dah a kan dirkamhtu le teinak ding caah kan thazaang a si timi kha ahopaoh nih kan i fian dihmi si. Le atu hi zeiruang dah drone kong hi van chim ka duh ka ti si ahcun SAC nih an hmanmi drone hi SAC nih hin a hlannak kan drone hi tam chinchin in an hman cang i cu tam chinchin an hman lawng si loin an hmanmi drone pawl hi zeitluk in dah a hlan ta na an a hlan an rak hmanmi nakin a ṭhat deuh a ṭhawn deuh timi kha tutan ah hin van chim ka duhmi cu si. Cun Russia le Myanmar pehtlaihnak zong kha tlawmpal te van chim chih ka duhmi si. Okay, kan tlangtar kan luh hlan ah kan YouTube channel The Chin Pod TV te hi a kan subscribe rih lomi kan um si ahcun subscribe kan rak ka tuah piak cio ding khan zangfah nawl kan van duh ko hnga. Kan tlangtar te kan luh hlan ah hin khuapi lak kong hi tlawmpal te van ceih ta hna usih law. Atu ah KIA nih Bamaw khuapi lak ding in an an zuam cuahmah i thla thum leng a rau cang. La atu tiang KIA nih Bamaw khuapi an la kho lo an la kho rih lo. Cu ve bantukin CB nih CB nih Falam khuapi lak ding ah an ṭhuat cuahmah atu hi thla thum leng a si cang i thlali hei ti ko sih-law thlali nawn a si cang i hi chungah hin atu tiang tam deuh cu an lak khawh kan ti ko bu ah za za in an la kho rih lo. Le khuapi lak tikah hin kan theih cio mi kan theih cio bantukin SAC nih cunglei kahnak drone in siseh cun jet fighter in siseh cun hriamngen in siseh biatak tein kahdohnak a tuah tikah khuapi lak teng ting puai tuah tikah hin a tuarmi cu a fakmi cu khatlei kam ahcun mipi mipi hi kan rak si ka na mipi nih makha kan tuar kan tuar lai kan inn le kan lo a tuar lai mipi nih kan tuar lai ti theih ko bu ah khuapi lak kha khuapi lak kahdohnak kha tuah si si cu a ruang cu SAC in kut in luat le zalen kan duh. Mah ruangah khan kan tuar lai, kan fak lai, kan ngaih a chia lai kan ti kan theih ko cu mah buin khuapi lak kahdohnak kha tuah a si. Tutan ah Falam kahdohnak Falam lak dingin he CB pawl nih an zuam atu tiang an tlamtlin rih lo i mah hlan zongah AA nih khuapi in lakmi te hna kan zoh tikah le ka dangdang i khuapi lak kahdohnak te hna kan zoh tikah hin khuapi lak cu pakhatnak a fawi bak lo ti kha cu a fiang. Zeiruang dah a fawi lo? Kan ti si ahcun khuapi i SAC hmunhma cu hmun dang ka dang nakin khuate lei i sakhan fa tete nakin anmah thazaang zong an chah deuh, hriamnam zong an chah deuh cun an runven ning zong a ṭha deuh. A phunphun khan a ruang tampi um lai, a herh deuhnak kha. Le khuapi lak khuapi lak kahdohnak timi cu a pakhatnak a fawi lo ti cu ahopaoh nih hin kan theihmi si. Le tutan Falam ah hin Falam kahdohnak ah hin CB nih hin atu tiang an la kho rih lo i a si khawh cun la kho zau hna selaw ti cu saduh kan thah ciomi si ko nain an la kho rih lo. A ruang tampi um kho men. Le mah hlan nih Palawa lei sorry Matupi lei Mindat lei heti bantuk Kamparat lei heti bantuk i Myuting Ṭeipuai khuapi lak kahdohnak ah khan AA nih thazaang tampi in a talpi hna caah khan Zei caan zeimawzat hnu ah khuapi kha an lak khawh ti kha a luan ciami thil sining zoh in cun theih khawh a si. Le thawngpang kan hlathlai ning kan theih khawh tawk ah cun Falam ah han cun AA nih hin an telpi hna lo ti si. Hmasa ah cun an telpi pah hna ti bantuk ah thawngpang kan theih nain an hnu ah khan cun an telpi hna lo ti bantuk bia cu leng nain a hmun i ai telmi le thil sining a thei takmi hna nih an chim duh lo caah khan an i tel tak maw tak lo ti kha za za a fehter khawh cum lo nain tutan Falam Mission Jerusalem timi Falam kahdohnak operation ah hin cun AA in an telpi hna lo ti kha a tlangpi in kan theih ning cu si. Le zei a si hmanh ah tutan hi keimah pumpak ruah ning le hmuh ning ka hei chim ko si ahcun mah hlan i Matupi lei hna cun Mindat lei hna hiti bantuk ka dangdang khuapi laknak khuapi lak kahdohnak ah khan cun AA nih an telpi hna caah khan Chinland Council CC ralkap van i tel ve ding zong kha a rem lonak kha tampi um. Asinain tutan hi kan theih ning ah Mission Jerusalem ah cun AA an i tel lo ti kha kan theih caah khan hi operation ah hin cun a si khawh ahcun Chin ralkap dihlak hi i bawm kho hna sehlaw a ṭha tuk hnga ti hi keimah pumpak ruah ning si le a chung thil sining taktak cu ka thei lo. Zei ruang thlah tu tiang CC ralkap na CC ralkap nan bawmh hna lo. Anmah lei nih CB lei nih an sawm hna lo ruang ah maw si asiloah CC lei nih an duh lo maw si thil sining a chung thil sining za za ka theih nim lo. Asinain hika upa pakhat CB lei upa pakhat i ṭha tein khal a ka lehmi cu kan sawm hna lai lo ti. Kan sawm hna lai lo, sawm kan tim hna lo ti le. Ka a ti caah khan mah hlan zong ah an sawm hna lo, an sawm hna lo ti kha keimah nih cun ka ruah. A ruang cu nan sawm nan sawm hna lo maw? Hi nan sawm hna si anmah he hmunkhat te ah nan doh si ahcun khuapi lak hi kahdohnak zong hi fawi tein fawi deuh in hlawhtlin khawh pei si cu ti kha ka ti tikah kan sawm hna lai lo ti le an sawm duh hna lonak sawm an timh hna lonak a ruang tampi a um kho men. Le khatlei kam ahcun zei ruang thlah AA he hmanh khuapi lak kahdohnak tuah ṭi ko ahcun zei ruang dah CC ralkap he cun khuapi lak kahdohnak cu an tuah khawh hnga lo, zei ruang thlah an sawm hnga lo ti kha a ruah um. Le mah ti i CC ralkap i bawmh i khuapi va lak nakin bawmh lo i mah ti mah te doh ṭenṭo doh cuahmah i lak lo zong maw silo saupi va rauh zong maw an duh deuh hnga aw ti kha ka thinlung ah cun um. Le zei si hmanh ah keimah pumpak ruah ning ah cun Falam kahdohnak zong ah hin i bawm hna seh, Tidim kahdohnak zong i bawm hna seh, Hakha kahdohnak zong Thantlang zong i bawm hna seh law khi ka lei Matupi lei Mindat lei an a bawmh khawh lo hmanh ah kanmah lei kahdohnak khuapi lak kahdohnak tal ah hin cun i bawm kho dih hna seh law Chin ralkap pawl he ti i bawm kho dih hna seh law maka kha a ṭha bikmi le saduhthah bik cu a si nain mi ngaihchia ngai ngai si ngaihchia ngai ngai si dothlennak kan tuah kan ti ko cio kan ti ko bu ah hi khuapi lak kahdohnak khatlei nih he ral tahchunnak ah Thantlang i Thantlang ah he kahdohnak an tuah i Thantlang laknak an operation an tuah lio khan tilim operation 4 lio zong ah khan he mipi mipi ralkap an thi cuahmah he har khi ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan tong cuahmah khatlei kam ah mah ahcun CB ralkap pawl dai ten um atu bantuk i Falam kahdohnak he an tuah CB nih he vai Thalazang um ek dihlak chuan an van doh ve lio khan khat lei kam ah CC ralkap dai te an rak um ve. Le khi zoh ahcun ti ngaihchia ngai si. Kan ram kan ram le kan miphun zalennak ding cu la luatnak cio a si ko nain khati khatlei nih kahdohnak tuah lio khatlei dai te rak um khatlei nih kahdohnak tuah khatlei dai te rak um ti bantuk kha ai bawm ding kha atu cu a leng in a leng bawlung chuih zoh in ai zoh sawsawh mi khi kan lo le zei ruang thla kan bawmh lo ti cu a chung lei ah upa te nih thil sining an theih lai thil sining a ruang tampi um lai a chan hi kong ah cun keimah pumpak kha cu kan i bawmh ding bak se zei a ruang a zei ruang khi a tampi vum a ruang dangdang khi vum ko hmanh sel upa te nih i bawmh ding in khuan khan bak ding si ti hi keimah nih cun ka ruah mi si le mah hin cu a biapi bik mi cu zeidah a si tahchunnak ah Thantlang operation tuah lio ahcun Thantlang operation ah khan kha CB pawl kan bawm u ti kha Chinland Council nih an sawm hna ding kha an rian si. Le atu atu Falam zong ah khan a ngai ngai mah Falam operation mission Mission Jerusalem a tuahtu CB nih khan CC ralkap kha sawm ding khi si. Le khate khan zeirong thlan a sawm lo, mah hlan zong zeirong thlan a sawm lo, zeirong thlan a bawmh lo, atu zong zeirong thlan a sawm lo, zeirong thlan a bawmh lo. Kan chung taktak ah han zeitin um khatlei kam ah remnak kan khang kan ti kan a fonh lai kan ṭuanṭi lai kan dilṭi lai kan ti bu in atu bantuk thih le nun kar thih le nun ri simi a fawinak cun thlan thlantlang i kan dir cuahmah lio hmanh ah hi kan a bawmh khawh lomi le kan a ṭanpi khawh lomi kan a dirkamh khawh lomi hi cu a lenglei i biaceih khuakhannak sawsawh khi cu sullam a ngei lo kho men ti khan keimah nih cun ka ruah ko. Zeitindah na ruah? Kei cu tutan hi bantuk i Thantlang kahdohnak zongah kan rak bawm kho ti lo. Tutan Falam kahdohnak zongah na bawm kho hlei lo tu tiang ah. Atu bantuk kan si si ah khan cun a poi ngai. Poi takmi dirhmun kan si. Cucaah cun remnak le lungrualnak kan ti lengmang mi cu Chinmi kan dictionary in cun hloh hmanh kha a phu cang. Atu bantuk i mipi ralkap zong a ngaingai kan ti si ahcun raldomi hna nih an chim lengmang mi kan ralkap hna an chim lengmang mi meithal kuan khat te puah hmanh kha tangka tampi dihmi si. Le raldoh tikah meithal kuan khat te lawng kuan fang pakhat te lawng puah awk ṭha lo. Meithal voikhat tuah kuan li kuan nga chuak khomi si. Voikhat operation tuahnak ah tangka tampi a dihmi si. Hi vialte hi a tanglei ah khi meithal hriamtlaimi zong i bawmh a lenglei i mipi zong nih mipi zong nih he tangka i bawmh cio ding kha a ngaingai cun kan ṭuanvo a si nain kan rak i ṭhen cang caah khan mipi zong tangka thawh zong kan i bawm kho lo meithal hriamnam tlaih in a domi zong an i bawm kho lo. Cucu a poi ngaingaimi thil a si ti khi ngaihchia ngaimi tuanbia kan Chin tuanbia cu ngaihchia ngaingaimi hmailei kan fale nih kan tu hna nih kan tufa hna nih an van rel te tikah vawlei a dongh lo ahcun hi kan dothlennak tuanbia vialte hi kan tu kan fa hna nih kan tefa hna nih an van rel te lai i atu bantuk in CB le CC kan i ṭhenmi le khat le khat operation zong kan i bawmh khawh lomi vialte hi kan fale hna chan ahcun kha bantuk lungput kha an rak ngei ti lo an rak ngei ti lai lo i zeiruang thla si hnga ti an khuaruah har te ṭheo lai tiah ka ruah. Le cucaah cun hi kong ah cun a si khawh ahcun Falam laknak zong ah siseh, Hakha laknak zong ah siseh, khoika khuapi laknak zong ah siseh law i bawm hna sih mipi zong nih tangka thawh i bawm u sih. Cun Kawrong i ummi raldomi hna zong kha a si khawh cu i bawmh ah khan cun a ṭha bik nain a ruang ka thei lo nain kei cu i bawmh hi ka duh bik ko timi kha keimah pumpak hmuhning le duhnak kha van langhter ka duhmi si. Okay, a dang kan van kal lai i Russia Russia hi tu Ukraine he remdaihnak raldaihnak he atu nai cuahmah. Thaizing thaizing March na 18 kanmah US lei March thla na 18 thaizing hi US President le Russia President an chawn lai. An chawn lai i an ceih cangmi Ukraine nih an hna tlak cangmi US nih propose a tuahmi voikhat ni 30 chung kahdaihnak tuah i mah hnu ahcun raldaihnak tuah te ding timi kha mah kongkau kha ṭha tein detail deuh in thaizing he na ceih lai i cucaah cun Russian Russia nih okay a ti siah khan cun rauh hlan ah Ukraine le Russia ral kha cu a dai lai. Le kan theih bantukun Russia cu SAC Min Aung Hlaing a zeilei paoh in a dirkamh biktu pakhat si. China cu kan theih cia bang China le Russia si i le mah hihi Kawlram Kawl ralkap caah khan cun hi hna pahnih hi Russia le Russia le China nih hin dirpi hna hlah sehlaw Kawlram hi democracy kan sinak sau tuk cang lai. Mah nih hin an dirpi tikah a ruang cu mah hna pahnih hi UN ah veto power a ngeimi an si i veto power sinak khan Kawlram kha zei kan ti lai a zei te lei paoh khan an dirkamh khawh an dirkamh khawh tikah tutan zong ah hin Tuluk bawmhnak Russia bawmhnak um hlah sehlaw Kawl ralkap he SAC atu tiang an chang kho ti lai lo. Vanlawng in an bawmh hna, hriamnam an bawmh hna, drone in an bawmh hna. Khi intelligence ṭhohhlanzi mu ṭhohhlanzi le fimthiamnak lei zong an bawmh hna. A phun kip an bawmh hna le hi tluk in Russia le Tuluk nih an bawmh ko bu khin mipi ralkap nih tu tiang ah hmai an nawr khawh pengmi khuaruahhar khuaruahhar dak. Le Russia cu Russia le Kawlram cu khi Soviet Union Soviet Union chan lio in Soviet Union chan le kanmah Kawlram lei kan chim si ahcun UNU chan lio parliament chan lio in ai pehtlai cangmi an si. An na pehtlai na pehtlai i ralkap chan a hung chuak. Le atu ralkap chan zong ah Russia le Tuluk kha a dirkamhtu bik an si bantukin tutan zong ah hin Russia ah minung hna a va tlawng. A hong tlun a hong tlun tlawmpal ah Tuluk Tuluk hruaitu pakhat kha Kawl nipi ro a van ra. Le chim duhmi cu Tuluk nih hin Russia lei ah Kawlram hi Russia lei a hoih tuk sul ti kha a phang. Cucaah cun zei kan ti la kan khi tha pek veve ding le ṭanh de dirkamh veve ding khin bian kamh pengmi ka si. Le kan theih bantukin Russia cu tutan Ukraine a dohnak zongah hawi ngei lo. Ukraine Russia nih Ukraine a dohmi a dik ko tiah a pompitu cu Belarus le SAC, SAC le Venezuela hei ti bantuk, Cuba hei ti bantuk khi communist ram, ram ṭhalo, ram fa tete pahnih pathum kha an si. Tikah atu bantuk i ral a doh lio caan i hawikom a simi kha Russia nih cun a si khawh chung khan a bawmh khawh kha ai zuam ve i mah hlan zong ah vanlawng tampi vanlawng zeimawzat kha jet fighter pawl kha Russia sinin man fawi tein a rak cawk cang. Le tutan ah hin SAC nih hin drone an hmanmi hi mah hlan i an hmanmi drone pawl kha tam deuh cu China nih China in a rami si i tutan ah hin tutan drone an hmanmi pawl ah hin tam deuh hi Russia in a rami si cang. Russia in a rami si cang. Le Russia in a rami drone pawl ah hin tampi mah hlan an hmanmi he khan i thleidannak i dannak a um. Cu i dannak a ummi ahcun pakhatnak cu khi cung sangpi ah a zuang kho. A hlan an hmanmi nakin sang deuhpi a zuang kho. Cun pahnihnak ah a hlan an hmanmi nakin bom a rit deuhmi tam deuhpi in a ritmi kha a phorh khawh, a zuanpi khawh. Cun pathumnak ah night vision zan zongah hmuh khawhnak a hmu khomi camera ai tel. Night vision drone pawl an si. Cun palinak ah cun a thawng a thawng a dai a thawng a thang lo. Le mah pali he a hlan i a sesin an hmanmi drone nakin tutan an hmanmi drone a ṭhat deuhnak point pali mah pali hi an si. Cucaah cun khi sang deuh pin a dir a zuan khawh tikah khan mipi ralkap nih khan fawi tein an hmu kho lo. Bom ka hlan ah a rit deuhmi a phorh khawh caah khan bom a thlaknak ah khan a puak kehmi nih khan tampi kha rawhralnak hlan ah rawhralnak kha a chuahter deuh chinchin. Zan zongah a zuan khawh caah mipi ralkap dai te an ih lio le an ralrin lo karlak ah duhtawk in bom a thlak khawh. A thawng a din caah khan a thawngpang theih in i ralrin, i ṭhialkam, i thuhnawh kha a har chinchin. Le mah cucu atu hi SAC nih khan an hman cuahmah mi drone si. Cucaah cun atu hi Bamo Bamo kahdoh KIA nih Bamo an kah cuahmah mi zongah khin hi night vision drone pawl hi SAC nih biatak an hman. Cucu atu tiang KIA nih Bamo Bamo khuapi an lak khawh lonak a ruang tampi chungah pakhat a si. Night vision drone pawl he Russia in a rami si tikah mah hla an hmanmi nak khan tampi a ṭha. Le cucaah cun hi dothlennak hruaitu cheukhat te PDF hruaitu cheukhat nih an chimmi cu zan zong ah hin zan zong ah hin hmunkhat ah ih lo a ṭha bik. Zan zong hmunkhat ah ih lo a ṭha bik pakhatnak. Cun a si khawh ahcun khuachung hei ti bantuk mipi he ai naihniamnak le mipi lakah ih bak lo ding, um bak lo ding ti kha PDF hruaitu cheukhat interview ah an chimmi ka ngaihmi um. Le zei ruang dah kan ti si ahcun mah atu lio drone assassin an van hmanmi drone pawl hi intelligence khi hlathlainak hlathlainak ah khin a ṭha takmi si tikah khi cung sangpin an zuanter thawng din te a zuan khawh fawn tikah khan khoika ah dah mipi ralkap an um hei ti bantuk khoika dah PDF an um khoika dah CDF an um hei ti bantuk kha a hlannak khan fiang deuh le tlamtling deuh khan hlathlainak a tuah khawh. Intelligence ah khan a ṭha ngaimi a sang intelligence a sang ngaimi drone an si tiah dothlennak hruaitu hna nih cun an chim. Le cucaah cun mah hihi SAC nih ai bochan ai bochanmi cu drone drone hi drone team zong kha ṭha tein an ser i drone nih a thlak dingmi bomb bomb sernak zong kha khi ṭhan ah kan ti la cu department zong kha ṭha tein an tuah cang le drone lei hi biatak tein SAC nih hin ṭhanchoter le hman an i tim caah khan atu hi atu nak ṭha deuh chinchin zong an hman an hman lai le an ser khawh lai tiah zumh um. A ruang cu SAC kan theih bantukin tangka chawlva hriamnam ah cun Russia le Tuluk he pehtlaihnak ah anmah cu cozah pakhat bantukin a um rihmi an si caah khan tampi mipi ralkap nakin an a foih deuhmi le an thil ti khawh an ti khawh deuhmi kha si. Le khatlei kam ah cun Russia kong ah khan van kir u sih law Russia hi atu hi Ukraine hi daihnak an van tuah lai i Ukraine hi kahdohnak kahdaih raldaihnak an van tuah ahhin cun atu nakin SAC hi a bawmh deuh sual hnga maw ti kha phan um ngaimi cu si. A ruang cu nai Ukraine nai Russia i SAC hruaitu minung hna a va tlawn ah khan kan ram ah sipuazi rak tuah ti cu mu sipuazi rak tuah cu sipuazi tuah a sawm hna nak hmun cu kan theih bantukin the way special the way special economic zone the way a thu sipuai a thu sipuazi zung i khi project nganpi simi mah hlan in Japan le Thailand he an rak ṭuanmi project nganpi kha Japan le Thailand he an ṭuanmi kha atu hi hrawh in donghter in Russia he ṭuan dingah minung hlan nih khan a sawmmi hna si pakhatnak. Pahnihnak ah a khoika dah a sawm hna kan ti si ahcun atu i TNLA, TNLA le KIA pawl nih control ding an zuam cuahmah mi hmun pawl phakan hei ti bantuk sui le cho mu ko hei ti bantuk khi lungvar man sung a chuahnak hmunhma ti cun Asia Asia tathu a chuahnak hmunhma pawl ah khan Russia kha investment rak tuah u rian rak tuan u minung hlan a sawmmi hna si. Mah kha ṭha tein Ukraine hi kahdaihnak raldaihnak an tuah si ahcun Russia hi Kawlram chungah Kawlram chung ah hin a van lut ve sual la maw ti kha phan um ngai. Kan theih bantukin khi vaya tu Chauhphiu lei te hna Yakhan lei te hna i Tuluk Tuluk nih sipuazi ngan biapi a tuah i mah sipuazi vengtu dingah du ralkap a chiah hna bantuk khan khika khin Russia nih sipuazi khi van tuah ve sehlaw mah sipuazi a tuahnak hmunhma a kilvengtu dingah khan Russia nih a ralkap a van thlah ve hna lai cu mu a fiang ko a van a fiang ko i Tuluk ralkap le Russia ralkap nih Kawl ralkap lei ah ral an do lo an do lai lo nain mah Russia le Tuluk ralkap an umnak hmun ah khan mipi ralkap nih kahdohnak kha tuah awk ṭha ti lo. Kahdohnak tuah awk ṭha. A fawinak cun mah hmunhma pawl vialte kha minung hlan caah indirect in an ven piak, an kham piak kha si cang. Le cucaah cun atu hi Ukraine he raldaihnak an tuah lai i Russia nih hin Kawlram hi atu nak fak deuh le tling deuh nan a bawm sual hnga maw asiloah Russia nih hin Kawlram ah atu Dubai project le atu Mukuk le Phakan lei te hna ah biatak tein rian an ong hnga maw investment an tuah sual hnga maw ti kha phan um ngai mi si. Le tutan i ka chim duh bik mi zeidah si ti si ahcun asisin drone an hman mi hi a hlan ta nak kan tampi a ṭha deuh mi a tling deuh mi a si caah hin mipi ralkap zong hi atu nakan kan i zuam deuh hau mipi zong kan i zuam deuh hau. SAC nih an thazaang phunphun in ṭhawnter le tlinter kha an i timh bantukin kanmah zong nih hin ṭha chinchin in thazaang chuah chinchin in dothlennak hi a rauh hlan ah saupi rauh ti lo ding khan teinak kan hmuh zau khawh nakhnga ding caah khan i bawmh ding le thazaang funtom ding kha a biapi taktak mi si ti kha tan cu kan phot kha chim khawhmi si law le ka chimmi vialte chung na lungtling mi im lai na lungtling lo mi im lai comment ah zalong tein na ruahnak na hmuh ning rak langhter ve ding ah kan sawm duhmi si video dang ah kan tong ṭhan hna lai nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei.